ຈອນ. ຂະນະນີ້ເວລາ 6 ໂມງ 55 ນາທີ ຕາມເວລາທ້ອງຖິ່ນ. ອຸນຫະພູມຂ້າງນອກ 14 ອົງສາເຊລຊຽສ. ເພື່ອຄວາມປອດໄພຂອງທ່ານ, ກະລຸນາປະຕິບັດຕາມໄຟສັນຍານ ຫັນແຕ່ບ່ອນຂອງທ່ານໄວ້ ຈົນກວ່າເຮືອບິນຈະຈອດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ແລະ ໄຟສັນຍານຫັນແຕ່ບ່ອນນັ່ງມອດ. ກ່ອນຈະລົງຈາກເຮືອບິນ, ກະລຸນາປະກາດຖົງຕ່າງນັ່ງ ບໍລິເວນບ່ອນນັ່ງ ແລະ ບ່ອນໄວ້ເຄື່ອງຢູ່ຂ້າງເທິງ ເພື່ອຫຼີກລ່ຽງການຫຼົງລືມສິ່ງຂອງຂອງທ່ານໄວ້ໃນເຮືອບິນ. ໃນນາມຂອງການບິນລາວ, ທ່ານ ວັນນາ ຫົວໜ້າເຈົ້າບິນ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະ ຂໍອວຍພອນແດ່ທຸກໆທ່ານຈົ່ງໂຊກດີ ແລະ ພວກເຮົາຫວັງວ່າຈະໄດ້ໃຫ້ບໍລິການທ່ານອີກໃນການເດີນທາງເທື່ອຕໍ່ໄປ. ສຳລັບທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະເດີນທາງຕໍ່, ກໍຂໍໃຫ້ທ່ານເດີນທາງດ້ວຍຄວາມສະຫວັດດີພາບທຸກປະການ. ຂໍຂອບໃຈ. Ladies and gentlemen, welcome to Incheon International Airport. The local time is 6:55 a.m. and the outside temperature is 14 degrees Celsius. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has been completely stopped and the fasten seatbelt sign has been turned off. Before leaving the aircraft, please check your seat pocket, seat area, and the overhead bins for any personal belongings you might leave behind. On behalf of Lao Airlines, Captain Wanna and his entire crews would like to thank you for flying with us today, and we are looking forward to serving you again in the near future flight. Once again, have a nice day in Incheon, and for those who will continue their journey to another destination, have a safe trip. Thank you. 승객 여러분, 편안한 여행 되셨습니까? 우리 비행기는 인천국제공항에 도착했습니다. 현지 시간은 오전 6시 58분이며 온도는 영상 14도입니다. 현재 우리 비행기는 승객 여러분께서 하기하실 안전한 장소로 이동 중에 오니 비행기가 완전히 멈추고 좌석 벨트 표시등이 꺼질 때까지 반드시 좌석에 앉아 기다려 주시기 바랍니다. 비행기가 완전히 멈춘 후 머리 위 선반을 여실 때에는 안에 있는 물건이 떨어지지 않도록 주의하여 주시고, 두고 내리시는 물건이 없는지 앞 좌석 주머니와 좌석 주변을 다시 한번 확인하여 주시기 바랍니다. 저희 라오 항공을 이용해 주셔서 대단히 감사합니다. 완나 기장을 비롯한 저희 승무원들은 승객 여러분과의 또 다른 만남을 기대하며 한결같은 정성을 다해 모시겠습니다. 승객 여러분, 가시는 목적지까지 안녕히 가십시오. 감사합니다.